ان شاء الله غدوه le 13 في افريل غدوه، c'est la troisième année تاع le décès تاع الشيخ المداومين عبد الحميد كرمالي، الله يرحمه ويرحم المؤمنين جميعا ان شاء الله. و deuxièmement ثاني نزيدو une minute de silence على الجنود تاع الجزائر، les 12 اللي ماتوا بين في تاع بشار واسمو، donc باش نترحموا عليهم، donc une minute de silence، ومن خلال نترحموا على جميع الشهداء ان شاء الله. C'est bon. Bon, نمدوا الكلمة للمعلم القضائي، تفضل. السلام عليكم. هو النصاب 58 حاضرين من اصل 80، يعني النصاب كبير يا رئيس. شكرا. في البداية نرحب بالشيخ نفي والشيخ عبد الله ماتر الحاج، يعطيكم الصحة. Vous êtes toujours les fidèles de l'entente، ça m'a fait énormément de plaisir. باش beaucoup plus انا شوية تعلمت على سي عبد الله ماتام وعلى اللي ماتوا، الحاج مسعود كوسيم ولونيس ماتام، تعلمنا عليهم، ونظن باللي ça a été un plaisir لينا وفخر كبير باللي نتعاملوا مع الناس اللي يمدوا لل football algérien ومدوا لل football sétifien، donc c'est un honneur ليا باش نكون معاهم. Normalement هو اللي يكون في البلاصة هذه، مانيش انا اللي نكون. Donc بسم الله نبداو في ال présentation تاع le bilan moral et financier. وكاينه نقطة اللي الناس تفهمها، باللي حنا تبعا للقوانين تاع الجمهورية الجزائرية والجريده الرسمية اللي كانت le 26 فيفري 2015، درنا la conformité، المطابقه. وكاينين الناس اللي غاضوا من الحال، قال لك pourquoi حنا ما نكونوش. انا مانيش حسن حمار، لاني مانيش انا اللي واسمو، القانون الجزائري هو اللي يخول للناس اللي تحضر في الجمعية العامة، وقلناها وصادقته بالاجماع. Donc يا جماعة اللي ما كانش ولا ماهوش حسن حمار اللي قصاهم، القانون هو اللي قال الكلام هذا، وحنا on est là pour appliquer à la lettre la réglementation تاع القانون الجزائري. Donc الجماعة اللي ما كانوش يعذرونا، الله غالب، هذه حاجة c'est plus fort que moi، ne dépend pas de حسن حمار، mais c'est la loi algérienne هي اللي تقول هكذا الحاج. Bon، concernant le bilan moral، نظن بلي باش نكونوا واسمو، le sommaire تاعو c'est le bureau، l'administration، médical، la direction technique، le financement et le projet. Donc concernant le bureau، باش نكون مختصر باش هكذا نحول الكلمة ونخلي الناس ثاني، parce que ثاني عندهم اشغالات وكل شيء. À travers la politique du bureau ne cesse d'œuvrer depuis le début de son mandat à mettre en application son programme de développement et d'épanouissement. Sur le plan de la gestion, outre sa démarche de réalisation de ses propres infrastructures, le club a tenu une assemblée générale extraordinaire de mise en conformité de ses statuts، هذه اللي تكلمنا عليها وعملناها le 13 février. هو كان la date butoir c'était le 26، parce que كي خرج القانون le 26 date butoir، حنا on était prêts au début، قال لك le 16، درناها le 13. المهم، L'administration، le club dispose d'une structure administrative permanente chargée de fonctionnement, de l'exécution et de la mise en œuvre des différents programmes arrêtés par le bureau. La clinique médicale، نظن باللي إدارة وفاق سطيف، يعني الفضل ربي سبحانه والناس الكل، احنا ماشي قال غير الإدارة، parce que احنا لقينا un terrain favorable باش وفرنا الشيء اللي لازم نديروه. Dans un souci d'une bonne prise en charge des joueurs en la matière de renforcement du volet médical par la mise en place des moyens et d'équipements modernes afin de permettre au staff médical de jouer un rôle actif du suivi médico-sportif des joueurs. La direction technique. La direction technique a axé ses efforts durant l'exercice 2015-2016 sur la formation technique des joueurs des jeunes catégories. Tous les moyens ont été mis à la disposition de la direction technique afin de jouer un rôle prépondérant dans la réalisation de sa politique de formation de club. Et nous constatons aujourd'hui la progression de nos jeunes équipes qui renferment des jeunes talents potentiels dont certains sont promus en équipe fanion. Au niveau de l'équipe senior, tels que Saadi Ben Othman, Ziouch Barbesh. Bon, concernant le financement, les principales ressources du club proviennent essentiellement du sponsoring, des droits de retransmission télévisuelle, les recettes de stade et bien entendu des aides des autorités locales. Et pour cela, je tiens à témoigner notre reconnaissance et la gratitude à nos partenaires et sponsors qui ont pris l'engagement d'accompagner et de soutenir le développement du football au sein de notre club afin qu'il puisse atteindre ses objectifs. Nos remerciements s'adressent aux autorités locales, à leur tête M. Le Wali, le président de l'Assemblée populaire communale de Sétif, la DJS bien sûr, l'ensemble de nos sponsors, notamment Djezzy, SCAC et Tahkout, les d'Alger. Même SCAC, c'est une entreprise à la cimenterie. Tahkout, il est d'Alger, c'est quelqu'un qui est là, où il est en train d'aider le club. Vous voyez, les sponsors, il y a Djezzy, SCAC et Tahkout. ونحلي parenthèse ونخلي الناس تقرا دير la lecture تاعها وحدها. La conclusion: l'année 2015 a été une réussite totale pour la consécration d'un titre de champion d'Algérie suivi de la Super Coupe d'Algérie et nous continuons durant l'année 2016 à consolider les acquis et à poursuivre le développement de l'activité sportive. Merci pour votre attention. Merci. Donc, جماعة كاينة نقطة نظام puisque حنا les dispositifs والقوانين تاع الجمهوريه نابليكيهم à la lettre, on n'a pas le droit باش ما نابليكيوش. Donc pour ce qui est تاع le bilan, القوانين واضحه. ال vote دوك on laisse le soin للقاعه والاعضاء تاع الجمعيه العامه. دوك هما يقولوا لنا لا يحبوا الاقتراح تاع باليد ولا بال bulletin واسمو. Donc c'est à vous maintenant de prendre la décision كي تقولوا لنا واش تحوسوا باش الساعه. جماعه باليد. Donc الشيخ المصادقه donc حنا انتم حنا خاطرش هاو الصندوق oui ou non كما كان القانون يقول. Donc الجماعه نطلب منكم من الحضور ان شاء الله يصادقوا ولا يرفضوا المصادقه على القانون الادبي, le bilan moral. اللي راه contre يبان. Donc يعطيك الصحة الجماعة اللي le bilan moral ما ساعدهاش حنا كان حتى مشكل, c'est bon, oui. Donc maintenant on va entamer donc le bilan financier qui est du ressort تاع ال commissaire aux comptes اللي نعطي له كلمة باش يقول يعطينا لمحة وجيزة على ال bilan financier. تفضل يا استاذ. بسم الله الرحمن الرحيم. Concernant le bilan financier, عندنا اللي من le 1er janvier 2015 au 31 12 2015. Concernant les recettes, le montant تاع les recettes, عندنا 511 millions 298 797 83 centimes. يسمى بالعاميه نتاعنا 51 مليار و129 مليون و879 الف و783 سنتيم. هذا concernant les recettes. Concernant les dépenses, 681 millions 525 931 38, يعني 68 مليار و152 مليون و593 الف و138. هذا بالنسبه les recettes et dépenses. عندنا بالنسبه للاعانات عندنا زوج او نوعين من الاعانات، كاين الاعانه تاع الولايه والاعانه تاع البلديه. الاعانه تاع الولايه تاع سطيف 52 مليون دينار جزائري، 52 مليار، 5 مليار 200 مليون، و l'APC تاع بلديه سطيف 119 مليون 930 840. المجموع نتاعهم 171 مليون، 17 مليار، يعني 171 مليون 930 1840 دينار. هذا concernant les recettes, dépenses والاعانات هذو اللي موجودين بالنسبه لي من la période تاع من 1 جونفي 2015 حتى 31 12 2015. هذا بالنسبه. بالنسبة للامور الماليه، يعني تخص les dépenses، les recettes. بالنسبة les recettes، كاين العديد من les recettes، يسمى les recettes اللي تاع الستاد، تاع البوتيك، تاع les transferts تاع les joueurs، الى transfert تاع joueurs الى اخره. بالنسبة لل devises، les recettes تاع ال devises 235 691,48 اورو. هذا بالنسبة لل devises، اسمها en euro، هذا المبلغ en euro، هذا تم تحويله من بعد en دينار. هذا بالنسبة للمعطيات الخاصة بالمبالغ اللي دخلت واللي خرجت خلال 12 mois، يعني من 1 جونفي حتى 31 ديسمبر 2015. هذا باختصار. Bon جماعة، كاينة نقطة برك اللي أو اسمو في les 51 milliards هادو، هي les projets اللي انا نرياليزيو فيهم. هذو c'est le club qui est en train de payer، ما هم ما كان حتى واحد مدنا. Donc انا واش حبيت نقول dans tout ça، l'affaire تاع نجبدو parce que le temps mais نجبدها لكم، l'affaire تاع فرانك مادو. الناس قالوا 4 مليار، 4 مليار وحكموا عليهم. احنا نعطيكم معلومه، وحنا راني je pèse mes mots واني مسؤول عن الكلام تاعي، لاني رئيس نادي وفاق سطيف، ال PCA وهنا، le trésorier général وهنا، وكلهم هنا، parce que احنا الكلام كي نقولوا انا نقولوا على المباشر، وما هنا الصحافة وكاين المسموعة والمرئيه. Donc الكلام تاعنا ما فيهش la démagogie ولا. فرانك مادو احنا اداريا تعاملنا معاه بالشاك، والنهار دزو، كي دزو حنا on a déposé le dossier تاعنا en bonne et due forme وتحط. وربي الناس اللي كانت تهضر علينا وتكريتيكي فينا وهذو ما يعرفوش ومفسدين ولازم يروحوا وكل شيء، ربي نصفنا. الطاس اول نادي في الجزائر اللي حكمت ال recours تاعو en bonne et due forme من حيث الشكل والمضمون، وقبلوه وحبسوا la décision هذيك، لانه لقاو باللي résiliation des contrats en bonne et due forme. Le dossier تاعنا، السيد كي هز هز بالشيك. حنا ما نتعاملوش بالشكاره كيما راهم يهضروا الناس، حنا نتعاملوا les chèques de banque ولا les virements de compte à compte. والاستاذه وهنا، حنا ماناش رانا نزكيهم في نفوسنا. حنا نغلطوا، مازلنا نغلطوا، mais الغلطة تاعنا animée de bonne foi، ما عندناش اغراض اخرى. Donc affaire تاع مادو، elle est au niveau du TAS، تبلوكات parce que لقاو le dossier تاع l'entente تفيسلاوه مليح، لقاو اسمه، donc ils vont étudier l'affaire وكل شيء. هذا ما كان. Donc واش نقول انا، نظن باللي حنا لا نخمو على l'intérêt تاع l'entente. الحاج عبد الله ماتين فات على l'entente، صافي. الشيخ نفير كان في l'entente، وجماعه فاتوا، اللي ماتوا ماتوا الله يرحمهم، واللي حيين. سي مصطفى كنت présidé l'entente وطلعت معاك في ال mandat تاعك وكل شيء. Donc الناس ثاني، l'ex-président اللي كان في l'entente سيا وجاب نتائج، كيما انا جبت نتائج وجدت حوايج مليح، حوايج ماشي مليح. الناس الكل خدمت selon واش وصلها ربي، واش عرفت كل شيء. لا ماشي الناس حاجة اللي ما فهمتش، خليو les querelles هذو. L'entente ماهيش حاسه الحمار. L'entente la création تاعها تخدمت ب 58. انا des fois كي يبداو يهضروا كل شيء، à un moment donné انا ثاني، انا طريما، انا ثاني نهضر ونتقاس ونولي نرياجي. انا ثاني عبد واحد، كي يبدا ما تعرفش. انا نقول باللي l'entente في la période تاع حسن حمار، l'entente كانت عندهم quatre championnats d'Algérie من 63 حتى ل 2011. L'entente عندهم quatre championnats. جا حسن حمار ولات عندهم sept championnats. انا في العهده l'USMA d'Alger والمشاكل اللي صاير وكل شيء، sinon كان عندي اربعة ولا خمسة تاع championnats sur 5، مدينا احنا ثلاثه. انا نقدر نقول لكم ثاني حسن حمار دا trois championnats في intervalle تاع même pas mandat olympique، 4 سنين دي ثلاثه. يحب يحب، يكره يكره. حسن حمار دا ال Champions League اللي الدول الفرق وكل خبطوا مدوا صوارد وما قدروش avec le peu de moyens. وقبيتا كي قلت انا، قلت les sponsors شوفوا، كاين جيزي وسكاك وكاينه تحكوت. Je pèse، على بالي واش راني نقول، اللي يقرا يقرا، c'est un message، الناس لازم تفهم. انا ما جيتهمش من نيبتون ولا جوبيتر. حسن حمار جا ولد سطيف. يعني لا عدنا نتعاملوا بالوجوه، لا اله الا الله محمد، الواحد يقول حسبي الله ونعم الوكيل. انا ماشي ندك في جيبي، نتفاهموا. هذه هي، الواحد اللي يتقلق ويقدر يهضر. donc ماناش حابين في مرحله، حنا في مرحلة ناس ساكتين، سمحنا من حقنا. mais خويا، الواحد هو عنده الحدود، الصبر هذا عنده الحدود وكل شيء. انا العياذ بالله من كلمة، في mandat olympique 4 سنين جبت خويا، جبت سبعة القاب l'Entente. ويناهم les titres اللي جبتهم؟ ورحت coupe du monde هكذا. الله نفسا الا وسعها. انا ما نقولوش parfait، انا ما اناش parfait، او فينا 77 الف défaut، mais كاينه شوية محاسن، وذكروا المحاسن تاعنا. انا في الحياة واكم زالينا تحوسوا نهار نموتوا ما نعرفوش تقولوا علينا. هذا انا نشوفه pour te dire، يعني بزاف الناس، de toutes les manières، باش ما نحكمش الكلمه، باك نخلي الحاج عنده تدخل، ولا الحاج اسمح لي وتفضل. تدخل برك sur le plan technique pour donner des éclaircissements على ال forfait تاع les jeunes. Voilà, OK. قريناها في قال لك y a un conflit بين l'Entente، ما نقولش الرئيس، بين l'Entente و protection civile. لا لا، ما عندناش conflit. الحاج، نعطيك معلومه، انا ما كنتش متواجد بالجزائر، كنت غايب في القضية تاع l'Entente. هاهم هنا سي سلساوي، عز الدين العرب، عمي رشيد جهودي، تفضل. انا نقول لك نجبد هذا المساله، c'est grave. انا نجاوب ومن بعد جاوبتها. ها شوف الحاج، يا باش يكون في علمكم، حنا في l'Entente chaque semaine 3 ايام à l'avance، ونتحدى la protection civile، نتحداهم كون يقولوا حنا ما ندزو même les matchs amicaux. باش يكون في علمكم، la ligue، les arbitres نافيزيهم 72 heures à l'avance وندزو لهم des écrits بالفاكس بكلشي. Les matchs amicaux، la protection civile، la police وكل ندزو لهم. اتصل بيا المدير هنا تاع سطيف en personne، عيط لي من الولايه: اسمح لنا، غلطنا، اسمحنا. قلت له انا كنت غلط في حسن حمار، هذه ولاد صغار، دوك انا واش راح تقول لي؟ قال لي en ces termes، ماني نقولها ولا يسمع فينا من بعد، لا زدت عليه ماذا به يروح للعدالة يعطاكيني، لا زدت عليه، parce que عندي كل شيء بال فهمت واش قال لي؟ اسمح لنا، هذا le responsable راني وقفته هو واسمه حتى، قال لي parce que واسمح لنا و jamais صارت وحنا l'Entente تاعنا وكل شيء. ودز لنا une lettre d'excuses للاداره، ودز وحده la fédération باللي الخطا تاعهم. حنا درنا le recours تاعنا en bonne et due forme وسلكنا les droits 50,000 دينار، وعيطت حتى ال président fédération، وعيطت ال président de la commission de discipline حميد هداج. راني نقول في الكلام هذا باش هاي والهداف والناس هم les chaînes de télévision هنا هم يسمعوهم، يونجستري في الكلام تاعي. اولا بعد بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. اولا اعتذر على التاخر هذا لاسباب، الله غالب، كنت في العمل في ميلا. ما بما يخص قضية الحماية المدنية ولا بما يعرف بقضيه les minimes تاع l'Entente de Sétif. Moi, j'étais au stade avant le coup d'envoi du match, en présence des joueurs, de l'entraîneur, secrétaire, garde matériel, médecin, et tout le monde. Tout le monde était présent. On a remarqué l'absence à la protection civile juste avant le match, quelques minutes. أولا, il y avait la défection du stade. Le premier problème à citer. Parce que lorsque un arbitre vient, يلقى les vestiaires تاع stade مسكرين، déjà on se pose la question. الحاجة الاولى، 9:15 الماتش، 10، 9:15 les vestiaires مش محلولين. J'ai intervenu personnellement et j'ai demandé à l'arbitre de patienter, sinon ينحي قشو في les vestiaires تاع l'équipe senior pour éviter مشاكل. On a calmé les esprits, donc l'arbitre, il a pris un peu de retard. On lui a posé la question sur l'absence تاع même les juges de touche تاعو, ils étaient absents. ما كانش. Donc c'était l'amalgame، خليط من المشاكل في النهار. 10 heures 7 minutes ولا 8 minutes. Personnellement, j'ai appelé la protection civile من البيرو تاع المدير تاع ستاد، تاع l'unité stade. دار معايا ال standardiste، قال لي: est-ce que vous avez saisi la protection؟ Chose que je savais. قلت له on a saisi, j'ai demandé سي رشيد باش يبعث لي le fax photocopie. قال لي هم جايين. J'ai rappelé 7 minutes من بعد اخرى، قال لي راهم مشاو. Je dis bien قال لي مشاو. Il était 10 16 minutes. لحقت la protection civile à 10 37 minutes، لحقت ال stade. On a appelé le commissaire de la police، كان حاضر. قول له ماذا دولنا في ال rapport تاعك؟ وقتها l'arrivée تاع la protection civile جاو في 4. On leur a posé la question الحاج crûment: واش هذا ال retard؟ كان نقول لك la réponse تاعهم دوك تدخل اكل. قال لك مشينا من la protection civile من l'hangar à 9 du matin، وهذا وين لحقنا 3 20 9، 1 heure 40 minutes، يعني نمشي à pied نلحق. من بعد y a d'autres échos. Moi, je garde toujours un téléphone qui m'a appelé و grâce à un dirigeant des jeunes ولا un membre des jeunes qui m'a donné l'information. السيد عيط لي وين. Ce n'est pas une erreur, c'est prémédité, c'était prémédité. نحبوا نكرهوا، on est là احنا on est ما نقدروش نقولوا الهيئة تاع الدولة ماشي مليحه، mais كاين واحد في هذه الهيئة هو اللي تسبب في ال forfait هذا تاع، مش forfait، par pénalité، c'est une perte par pénalité. من بعد اتصلوا بالرئيس، اتصل بهم، عيطونا، زاد اتصل بهم من la Suisse. On a reçu une lettre officielle par le directeur général de la protection civile de Sétif. Oui, il a situé les responsabilités. عنده sans pour autant citer les vraies raisons, pour des raisons purement administratives qu'on ne peut pas l'année rentrer dedans. Mais il demande excuse à toute la famille de l'entente pour, je dirais même, c'est des dégâts qu'il a causés aux jeunes اللي شفناهم خارجين يبكيو، qui personnellement ما قدرتش نتبعهم، انا نداهم الحاج عباس نغداهم. Il m'a demandé d'y assister، قلت له je peux pas. هذا من journaliste يبكي يبكي aux larmes. هذا هو صرا في l'équipe تاع les minimes. هذا ما كان. Donc جماعة المصاد، اسمح لي، جماعة اللي نصادقوا على التقرير المالي، اللي صادق رفع الايدي صحه، اللي قابل به قابل، اللي ماهوش قابل ثاني يزيدوا ماهوش قابل. يحبس نهزوا جماعة المصاد. شكون اللي contre يا جماعة؟ كاينه نقطة نظام جماعة باش نديرو. Je pense باللي à partir من هاد l'assemblée كاينه، il va y avoir l'assemblée في جوان وين نقدموا الحصيلة المالية والادبية تاع من ال 1 جونفي 2016 حتى لجوان هكذا اسمه حسن وعز الدين. Donc نطلب من الجمعية العامة يصادقوا لنا رايحين تعيين تاع commissaire aux comptes سي عادل. باش واسمو نعينوه بصفة رسمية. سي عادل تنوض خويا باش هكذا الناس تعرفك يعرفوك. هذا سي واسمو باش هكذا نسلموا له المهام وكل شيء، l'huissier راك تعرف. Donc جماعة لا مصادقين باش donc بالبركة عليك سي عادل.